الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Тахана 23-гӀа де ду чиллан беттан. Нохчийн, гӀалгӀайн къомана чӀогӀа хала а, сингаттамий, лазамий де ду хӀара. ГӀазкхий вай къаьмнийн доьдайа гӀиртина де ду хӀара. ГӀазкхаша вайна хьакъ доцуш зулам дина, гӀазкхаша вай махках даьхна де ду хӀара. Кху дийнахь уггаре кӀезиг вай дердерг а, цу заман чохь вай къомо лайна йолу хало карлаяккхар, цу заман чохь вай дайша а, наноша а лайна йолу халонан дийцарш даржор, вай тарих а карлаяккхар ду. Тахана гӀазкхашна чӀогӀа ца лаьа вай и де карладаккха, вай я и дагадаийта. Царна лаьара шаьш дина долу зулам вай дицдан, хӀумма а ца хилча санна вай Ӏа. Делахь а, вай декхар царна лууш дерг а чекх ца далийтар ду. Нагахь санна царна луург вай чекх ца далийтахь, царна ца луург, уьш оьгӀаз бохуьйтург вай дахь а, веза сийлахь волчу АллахӀа ял хир ю боху вайна. Веза сийлахь волчу АллахӀа боху: «ولا يطئون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح». Керист нах оьгӀаз бохуьйтуш, цхьанний метте цара ког ма ца буьллу, я шайн мостагӀчунна и верца а, йийсар варца а, хӀонс яккхарца а цара зе ма ца до, царна дика Ӏамал дӀаязъеш бен. Ахь хьайн мостагӀа оьгӀаз вахийтар, керист стаг оьгӀаз вахийтар а, иза дика Ӏамал ю. Веза сийлахь волчу АллахӀа хьуна ял луш болх бу иза. Цундела тахана хӀорамма а шега лацалучу агӀор дакъа лаца деза, керист оьгӀаз вохуьйтуш, шен тарих а карлайоккхуш, шен дай, наной хьакъ а дӀалуш. Веза сийлахь волчу АллахӀа гечдойла вай дайшна а, наношна а. Веза сийлахь волчу АллахӀа ялсаманин башмашкахь церан даржаш а лакха а дохуьйла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.